Assalamualaikum, hai guys, bertemu lagi ke channel aku. Kali ini aku mau bikin animal squishy tag. Kredit ke Salvia Denisa sama Natalia Putri. So let's get started. Jadi di sini udah ada 7 tag. So untuk tag pertama, squishy binatang yang paling kalian suka, aku pilih ini. Next, tag kedua, animal squish yang paling kurang suka atau nggak suka. Kalian jangan ngehujat aku pilih ini, kucing. Aku nggak suka sama kucing, walaupun ya gitulah. Tapi aku tetap suka sama kucing, tapi nggak terlalu suka gitu. Aku takut banget sama kucing. Next, tag ketiga. Tag ketiga, squishy animal yang cute. Pilih ini. Next, untuk tag kelima. Tag keempat, squishy yang menurut kalian ada di kebun binatang. Untuk kita aku pilih unicorn lagi karena ya menurut aku di kebun binatang itu ada unicorn. Atau enggak aku pilih, kalau enggak aku pilih ini, Mickey Mouse. Mickey Mouse itu kan tikus. Minnie Mouse. Next, untuk tag kelima yaitu squishy menurut kalian worth it untuk dibeli. Pilih ini karena ini murah banget dan ini license. Next, untuk tag yang ke-6, squishy animal yang menurut kalian gak worth it untuk dibeli. Ini karena ini gak slow sama sekali. Aku nyesel banget with squishy ini. Next, untuk tag ke-7, which is yang terakhir, binatang yang paling kalian suka. Ini aku ngomong aja, aku pilih unicorn. Hope you like enjoy this video. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe. Bye guys, see you next video. Dadah.